Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos aziya 14 tarikor din zobordos maramari óiye. Maramari ibán mare hósusan cúru óiye dé 12ta 40 minitor mare 45 minit foijjonto lagatar dunó torofottí awaz zobordos aiccé. Toi yar forette 45 minit baade yar forette tará giyói apun apun zagat. Yar fore assát baade tará aiyóre Mog bagiye tará lac ókkol hombol záfaiyóre, héndilla hor záfaiyóre loizar goi de yián zana zaiye. Arakan Rohingya Salvation Armyr torfottí hoódde ki, añárar torfottí alhamdulillah, honó ekkán no, beggún safe asé. Te ar Mogore añára ottún foijjonto mariyum, zettún foijjonto Arakanor zobinot asé de Rohingya ókkolore zulum bon no gore de óile. Te yián óilde aziyar update mor báinol, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi loiyóre, ziyán niki Northern Maungdaw Township asé, yiánot mare. Te dóra mora maijjé tokriban moijjé só zonottú boro bec, gail yó beci gori óiye de yián zana zar, moijjé de inore hor sót záfaiyóre loizar goi de yián zana zar de mor báinol. Te yián óilde latest update. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye kiram, granor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfottí assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behentá cúkuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar muúntu kessú duniyabir hóbor, dini hóbor, granor bútoror bidecor kessú hóbor. Foila cúrur mare Arkanor kessú hóbor, Maungdor mare kessú zaga ókkolot. Maungdor uttoror ziyán niki Chagong Tong buli hoó, fara yiánor sergó manúic dóri loi zaigoi Mog bagi. Toi bout dhilla reason diyóre dóri loi zagoi. Toi hénte ezzonore cóhid gorí félaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toi aró tinnúa bái aijjó honó hoddúrot raikké, hon halotot asé, zinda asé né, naki taráre cóhid gorí félaiye, yián aijjó zana no zar. Granor bútorottí beci perecanit mare manúic. Héndilla nojowan ókkolore dóri dóriyóre beci beci loi zaigoi de asé Mog bagiye. Toi zare rakíto mone hoó tare raké, zare mari félaito mone hoó tare mari félar. Balki kessú video onorare añí show goríyum. Ahéri woktot mare onora video igín saiba fottí ezzone. Mosjidor bútore Mog bagiye adda ókkol banaiyé de, hodún Rohingya maijjé. Mosjidor bútore adda banaiyé kiyólla? Military ye mosjidor mare attack no goríbo, bombari no goríbo, hén hoiyére mosjidor mare tará zedún operation goijjé mosjidor bútore goijjé, Rohingyare maran foilleyó, military re maran foilleyó. Toi ei hísabe mor hozorot ól, onora añára aziya 16-17 mare félai giyé goi de mosjid madrasa ókkol. Inor hon halot goijjé de kessú hínti video nili aiccé. Ahéri woktot mare onorare diyum, onora saiba. Mor báinol, beci dil mon ocánti laibo onorattí. Ki gorí fariyum? Bas añí hoi fariyum, onora fúni fariba, sai fariba, dur diya. Toi ehón héndilla Chagong Tong buli no, aró bout asé, héndilla Rohingya Dong asé, héndilla Nila asé, héndilla Nakura asé, héndilla mane Ong Sebra asé, Dudeng asé, héndilla Hairfara asé, héndilla Shuiza asé. Zedún mane ki nojowan ókkol fara inottí Moge loi zaiyé goi. En no deki loi zai mottor ekbar mari félar hén no, tarár zorurot ciz ókkol furai bade toi cóhid gorí félar de. Hodún nojowan duniyattú fura félaiye, onora añárattú hísab nai. Mor hozorot ól, onora añárattú sirif hísab ekkán asé de, añí keéngorí kamiyabi óiyum, añár family re keéngorí kamiyabi goijjum, añí keéngorí muúmikká age bariyum, sirif yián añárar. Mor hozorot ól, Allah taala beggúnore sóoc, bála sóoc ata goró. Toi mor hozorot ól, mosjidor bútore yó Mog ókkole endilla mane ki háñddi ókkol, Rohingya ókkolor háñddi. Moge Mog maribo né, Rohingya no maribo, mor báinol. Toi Allah taala taráre Jannatul Firdosor zaga ata gorok, tarár family asé de óile taráre sobor ata gorok. Yián óiye de añárar torfottú dua, mor hozorot ól. Toi giyógoi din, toi giyógoi asé de inor sáte yó de mamala endilla goríbo de tará. Zin cúru sáte goijjé, cúrut mare ziínor sáte goijjé mamala, héndilla yá asé de ínor sáte yó mamala iín same to same gorí zaibou. Te Mog bagi hon mor hozorot ol, Rohingya ókkolor kuccu fara ókkolor mare, héndilla Mongni fara zaga ínor mare aró hokkán farar mare Rohingya ókkolore apunar zagar mare aito no der, zaito no der. Ze manúic gínore zobordosti górot nilai diyé, lorai goram forer hoiyóre, héndilla mane ki bibinno bahana ókkol diyóre, te ehón manúic gín wapes aito sadde aito no der. Te aró balke manúic ókkolor gór ókkolor bútore asé de sai saman ókkol, saikol asé, zeto rohomor ciz asé, fridge asé, héndilla mane ki botton asé, zedún mane ki ciz asé, ín beggún tuwaiyóre Mog bagi ókkole sur gorí loi zargói de yián zana zar ground report. Mor hozorot ol, cánti nai Arkanor zobinot mare asé de Rohingya igín. Ínor uore kiyamot, mor báin ol, kiyamot zodi saito mone hoór onora Arkanor mozlum ókkolotte fusár gorí so. Hoçé net, hoçé mane ki communication, honó ekkán zuhazog nai. Endilla halotot mare guzara gore de mozlum igíne. Allah taala tarar uore raham formok, tarar uore Allah pake mane ki hefazot formok, tarar zulumore Allah pake joldi te joldi mehfuz gorok. Amin. Te mor hozorot ol, Mog ókkol ehón faní kálalla buli kuccu kuccu zagat mare, aziya faní kála cúru óiye, kuccu kuccu zagat mare faní kálar, endilla nizor local mare, nizor farar mare, zaga ekkánot ar ekkánot zaiba zeno, tarfore yó hóufor sáte, dhoror sáte kálar de yián zana zar. Toi héçe bútore Rohingya ókkolotte zettaran mane ki usul gorí faijje, tañr fucá loi erode tara mosti goríbo, enjoy goríbo, mor hozorot ol. Yar fore mor hozorot ol, aró kuccu onorar aiyótti, añár dhagotti post diyum, onora so. Maungbra hoódde zaga yiánor mare, endilla 170 mita, 170 wa family area. Cutki di, eri diye hoódde eriya. Faní kálalla buli, zine hátiyar dóijje zaga igínor manúic ókkolore. Yar fore mor báin ol, စစ်ကောင်စီရဲ့ တစ်ကြိမ်အကျော်နေ နေ ရခိုင်အရပ်သားများကို ဦးတည်ဗုံး mane ki, faní kálar agoti Mog bagi ókkolore စစ်ကောင်စီye bombari ókkol gorer yián zana zar. Te ehón Arkanor zobinot mare yó mor hozorot ol, tara Rohingyare cánti no der, te tarar koum yó honó cánti asé de héen no. Rohingya dárgoi héen no, tarar koum yó dárgoi de beci asé, óume eime ógiyé de beci asé. Zendilla Rohingyar koumor bútore sobal gorí asé, tarar koumor bútore sobal gorí ókkol asé de yián zana zar mor báin ol. Ódode tarar koum yó ódode cántit mare nai, sirif añárar koum buli héen no, tarar koum yó ódode ei halotot mare asé de yián zana zar. Toi yar fore te añára kuccu iñotti tolotte ekkán onorare post daháiyum, ziyán onorare hoilam, Maungdaw Daily News ot mare, Rohingya ókkolor góror bútore góliyore Mog bagi ókkole héndilla sai saman ókkol, solar or ciz, saikol wagera, intong PC ókkol, héndilla góror bútore góliyore sur gorí loi zargói de yián zana zar. E loiyóre, mane ki, ere Cautot mare, itara mane manúic táke de zaga inot mare, စစ်ကောင်စီye goda háli onorare hoiyé de, RFA News ot mare aziya yián highlight goijje, kalla ekdin itara fis añárar American loiyóre. Te aziya tara news ot mare coiya goijje de eriya. Te yián ot mare takriban 13 tarikor din, binnar boktot mare fighter jet loiyóre maijje, 10cán gór toba ói giyé goi, manúic gail óiye de yián zana zar, olfo manúic moijje de yián zana zar. Toi mane hodún foijjonto manúic clearly duk faiyé, moijje yián aijjó clear no. Lekin gór ókkol borbad gorí felaiyé, 10cán foijjonto gór toba gorí felaiyé de, onorare foto añí dhagotti dir, onora so. In 500 ala, 1000 ala, fom ala bom ókkol maijje de, zaga iginot mare maijje de, hono public ore, civilians ore maijje de no, onoratte yad rahón foribo. Ódode igin ugin, zin niki Mog bagi ókkolor adda, zaga inot mare maijje de. Te ei buzal to furai giyé goi, añára beggúne te zodi buzal furai giyé, buzal aijjó foijjonto uddá sole de yián zana zar, 13 tarikor din binnar boktot mare, 5.5 abbar buzal baiye, Wendi Umiyo hodde zaga iyanot mare. Toi ziyanot mare 8 bazi, binnar boktot mare, 45 minitot mare. Toi ziyanot mare bicéc manúic song song óiye, toi yián NUG torfótti tóufe goijjé de eriya. Toi yián mare onorare añí uggwá video dir, de Bormar ei buzalor cyclone Mondengor asar Sinat mare zaiyére, kuccu zagat zaiyére affect óiye, hondilla goríyore mane ki buzal badde, tufan badde onora so. Halot hondilla, ar uggwá video onorare dhakotti dir, motorcycle wagera ekkubare urai loi zargoi. Halot hondilla so. Beci tez. Te inir Allar ó azab uwá. Toi onora ere, era gote bout diye onora sob kilomitar 50 lóti 110 foijjonto maze de yián zana za. Ibá óilde Bangladecót mare mor báin ól, endilla Arkan, Kashmir, Filistin, itaralla buli ere reli niladde. Toi itara mane ki Musolman ókkol uore zulum gorer de yián loi awaz tuler de. Ar bútore añára Rohingya loi awaz tuler. Yián añára dile tuli tuli gori báiyain ókkolore. Toi aijja añára tío boton táito añára yó de reli nila faitan. Toi mor hozorot ól, tarar bútore koumi dorot, dhormo dorot, Islami dorot. Toi arekkán tara ki ham goijjé buli hoile zodi, tarar passport ot mare, en ekkán valid tara lagu goijjé, ziyán Sheikh Hasinar woktot mare gori no fare, yián óilde ki, hode Israel hode dec yiánore itara najayez buli ere giya gore. Kiyólla najayez kobza goijjé de uwá. Bangladece no mane, Sheikh Hasinar woktot mare mainne de uwá. Toi ehón abbar cis yián lagu óiye ki visa, Israelor visa re itara bilkul ki gori félaiye? Invalid gori félaiye. Toi kimot nai yiánor. Kiyólla yián dec no, yián óilde najayez kobza goijjé de zaga de uwá. Toi yián ekkán tarar mane ki imani jozba riya. Ziyán Sheikh Hasinar woktot mare gori no fare. Toi yían uggwá video mor báin ól, Mog ókkolor zalani furani ar bordac gori no fari, ere murubbire fusár gorer. Toi murubbi hoide har añárar gór bari zolai diye. Añára onora fúnir di mor báin ól, zarar sáte mamala inor, taratte ek ek minit, ek ek second hondilla gori guzara gore de, tara dalla behétor sine de. Toi ítalla mor báin ól, duniyar mare hono zagat mare manúic ki nai, safe nai, cánti nai. Toi ehón so Musolmanore Musolmanore mara bade. Kemon mariyo dikor añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army ducmon, RSO re banai diye, RSO re tara ducmon banai diye, Mahasore banai diye, Musolmanore Musolmanor áte banai diye. Inor fisotte group uggwá asé. Ehón Yamanot mariyo de so 80,000 foijjonto fous toiyar goijje Houtisor opposite fight goribálla. Toi Amerikane zodi fund diye hoile, zodi hátiyar wagera diye hoile, zodi mor báin ól, duniya tohón har icára loi soler onora dikor. Toi ei hísabe aijja Musolmanore Musolmanor áte hótom gora bade. Toi duno torfotte maribo, duno torfotte hon moribo, Musolman moribo. Héndilla mor báin ól, Lebanonot mariyo goda haliya hoiye. Lebanonor fulic ókkole, army ókkole control gori félaiye Hezbollar uore. Hezbollah hoódde ki, añára mariyo, añárar manúic moribo, yián mare tara norom ói giyé de. Toi yar forte mor hozorot ól, Iranor supreme leader e ki elan gorer? Hoódde ducmone mane ki ek torofot mare añárare mane hoódde hátiyar banai, hátiyar hoódde estemal no goitto, no banaito, ziyánor cánor mare hotábattara sollil, mor báin ól, Omanot mare, American loiyére, Iran loiyére, te batcit bála gori óiye. Toi supreme leader hoódde ki, añáratte hók asé, adhikar asé, self defense or toiyari lai. Toi speech ibá dedde woktot mare Iranor defense system ókkol border or side ókkolot mare tenat goijje de yián, alert ot mare gori diye de yián zana zar. Toi mor báin ól, aró tañí hoódde supreme leader e hoódde suri hoódde añára banon, suri gán hoódde ducmonore di felon, dañt gán hoódde añára loi rakon. Hoódde dañt gín loi fele kuccol dórat don. Mor báin ól. Lekin yián mare hén ekkán dilcasp ekkán mamala rakí Iranor torfotti. Ói, pormaru añára nuclear no banaiyum, yián mare añára turar hotá dóriyum, lekin Middle East ot mare zedukkún niki nuclear banai de, sín beggúnore toba goran foribo. Te ere bútore to Israel edde Amerikane to beci banai de Middle East or bútore. Te yiánolla buli ere, yiánor job di no fare Amerikanor foreign minister Waf Code. Te háir mor hozorot ól, duniya yiánor mare to onora dikor, ze niki hókkor uore solibo, tar uore azmaic ókkol Allar torfotte aibo. Te yar forte mor hozorot ól, ducmonore ek torofotti noile arek torofotti odode mane ki Irane cis ókkol dahar ducmon. Yián no tare de fán Iran hoódde yián komzur no. Iran hoódde yián ricuwat lode ekkán dec no. Toi tarikot mare tara sine. Middle East ot mare hár ekkán jinis gori fare, lekin Iranore gori no fare Amerikane. Anyway, yar forte mor hozorot ól, Israelor tinnán zagat mare attack goijje, target goijje, mission kamiyabi óiye de yián Houtisor spokesperson e elan gori diye de riya. Toi iín óilde mor hozorot ól aziyar fura report, toi hás gori dua goríyon. Ar añárar Abu Ammar Jununir cánor mazé kessú báiyain de Bangali zuban loiyére, ódode añárar Rohingyar báiyain Bangali zubanor mazé en en hodún hotá nilar. Te hotá igín duredde dahá zar. Te inor hákikot hoddúr, hoddúr no, onora honomar báiyain ól nisino. Kiyólla kanun Bangladecor hátot mazé dóra háiye de, gurufot mazé, midiyar mazé dóra háiye de no. Te cíyan ódode Bangladecor hókumote ziyán behétorin óibo, yían faisala goríbo. Allah pak razi táke óile ibáre honókiye ki gorí no faribó, hóti gorí no faribó. Mar hozorot ól. Toi hér bútore Bangla zuban añára Rohingya ókkole ki no zane né? Bangla zuban zane. Toi ibár cánor mazé zin niki hotá ókkol hoór, hóde ibá hóde beci aramor zagat mazé asé, cántit asé, alem ókkolor maholot mazé asé. Ibáre ankorib hóde option diya zaibo, ibáre ilaj gorar, ibáre hóde ibár zagat mazé foóñsa zaibo. Toi in hodún mar báiyain ól sóiyi hotá no, in hodún maincé banaiyére hoódde hotá. Onora kanun loiyére zará baijjé tarátte fusár gorí saiyó. Kanun hóde inottu boro gunda duniyar mazé nai mar báiyain ól. Edún Rohingya ókkol dóijje de onora dekó de nai. Ilaj goittó aiccé gom manúic, dóriyóre ehón mane ki expire ói giyé de, mane ki date furai giyé de, híndilla bonduk uggúa lamai de, duwa yabar bunda lamai de, foto mari fela. Tin gunda gari. De zar bútore iman asé, zar bútore Allar hóuf asé, dhor asé, híte in no goríbo duwa. Híte be hók halali imandari goríyore be jutire nibaibo de. Te mar hozorot ól, onorare ahéri woktot mazé cizgán hoiyún. Kiyólla añára hóbor hóde añára ek torofot mazé añára fúni no farim. Duno torofotte añáratte fúnan foribo. Ducmonor torofotte ki hoór, añára fosón gorí de ibár torofotte ki hoór. Duniyan añáratte balance goran foribo. Te ek torofot añára fúniyore mane ki añárar time yó borbad, añárar somaj yó borbad ói zaibo goi. Yíanolla buli Allah taala tamam musolmanore sóiyi zagat mazé time ore hóroc goríbolla toufik douk. Kessú zoruri zin niki video onorare hoilam, ene ahéri woktot mazé video igín onora saiba. Toi I think copyright mare dile onora sai no fariba, video igín automatic YouTube or torfotte hári felaibo. Copyright no mare dile añí onorare incállah last ot mazé video igín di zaiyum. Toi mosjid ókkolore hon halot goijjé de yían onora saiyóre onoratte kessú mane ki somajot aibo, aiyé de yían onora opinion onora comment or mazé pec goríba. Te hás gorí dua goríyon añárar freedom fighter ókkolor laiyó. Te ehón kuffar kafer ókkole aziya atorafot mazé asé de gór ókkolore zolai diye, kessúre lutmat gorer, kessúre mane ki manúic ókkolore háli gorí diye. Te halot onora dekór. Te añárar báiyain ki bekuf né, tara eddur mazé fire goríbo né no goríbo? Kiyólla añárar báiyain aij foijjonto hámoc sobor kiyólla ektiyar goijjé, añárar mozlum ókkol asé de tara duk faibo buriyóre. Honódin tara zaiyóre hámla no gore, tara aiyóre hámla gore de óile toi tara hámla gore de. Ar honódin civilians tarar mok maijjé de nai honódin. Tara bái aiyóre Rohingya mare de. Toi yían de fact mar báiyain ól. Allah taala buzibálla toufik douk, misá hóborottú basiba mar báiyain ól. Ar hóboror fisali foriyóre time borbad no goríba. Kiyólla añára musolman, Allah pake añárare dirai de, añára aiccí de no, añárattú malikor hañsé wapes loti zan foribo. Hóbor fúniyóre time borbad goríyore mar báiyain ól malikor hañsé zaile honó hás no óibo. Mootor woktot mazé zehón mar báiyain ól sukot mazé boroi fata di felaibo, buijjó ól dunuwa zehón bani felaibo, mar hozorot ól, hétonor mazé tuáñre añáre mane ki kofon dibo, gusol dibo, kofon dibo, yar fore te mane ki añtur diya dibo, sunnot adai gora faibo, hé, ceherare kibila torof diya faibo. Lekin duniyar mazé beggún gorí diya faibo. Ore meçer bútore zaiba de result ki aibo, ki no aibo, zara niki gorí diye, sunnot adai gorí diye, kofon diye, dofon diye, tara to hoi no faribo, nize de Allah hoi faribo de. Toi ítalla mar báiyain ól, ecók cisor mazé fori time borbad no gorín, hóbor fúnon no fúno buli no hoór, hóbor fúnon sunnot. Hóbor fúnon sunnot, fottí zone hóborore talac goríyon, dua goríyon. Allah tuáñre jan diye, jan kurbani dibálla kucíc goríba, jan loi modot goríballa kucíc goríba. Allah pake tuáñre zuban diye, zuban loi modot goríballa kucíc goríba Allar waste, yar fore to tuáñre mal diye, mal loi modot goríballa kucíc goríba. Yián hoito mone hoór ar fañs wokto nomaz woktor uore ba jamator sáte foriba. Mar hozorot ól, duniyat mazé masala hol gorí fare de yián óilde sirif nomaz. Tolla tuáñre tuñí fusár goró, tuñí hóbor to uggwá dó mane ki missing no fán gorí, uggwá dó mane ki bad di no za fán gorí ore tuñí edde hóbor saidde óile. Ar hóbor bade aró bout cis no sainne social media r mazé, social platform or mazé. Bout rokomor platform ókkol mazé guli no saidde asé né? Nizore nize sual yián goró, añí malikor mane ki hókum adai gorí faijjí né, fañs wokto fañs time nomaz fori faijjí né? Romzanor mazé añí to fañs wokto fañs time nomaz fori faitam, ruza yó dóri faitam, tarawih yó fori faitam, tahajjud yó fori faitam, zikir tilawot yó gorí faitam. Ehón mane añí endilla halotot así né? Ar beral, agar yián sára zodi hóbor sai zodi endilla oinno social platform or mazé time borbad gorí zodi agar giyé de óile malikor hañsé, uggúa cóor edde kuttar dam táibo, añár edde onorar dam no táibo, mor báiyain ól. Cóor edde kuttar hísab loi bade Allah pake meçi bana félaibo, lekin añár edde tuáñre Allah pake hísab loi bade inor saza dibo. Etolla mor báiyain ól, yián Allah pake añáráre dirai de, añárattú wapes loti malikor hañsé zan foribo. To malike hoódde zaibar agotí tore añí mane ki, ki hoiye duniyat táki ahérator toiyari gor. Tolla suke dekí dunone golda bosórot accíl de, ine bosórot mare ni dekír. Bála bála hóbor hoiye ókkol onora dekó, ohón asé né? Nai. Héndilla bout manúic ki goi mor báiyain ól, hárai zaingoi, hotóno zengán malik ó hoi fare. Etolla time ore zaya no goríyon, fañs ottó nomaz foriyón, Allattú magiyón. Onorare ahéri boktot mare hókkan cis hoiyóre zaiyum. Foilla cúrur mare, mane ki, añára onorattú ki gorán foribo? Foilla cúrur mare za kuccu ór dekír, ín beggún Allar torfóttu ór. Allaye gorábar kiyór zoriya? Añárar amolor zoriya. Ek nombor. Añár amol zodi añí sóiyi no goríyon, Allah pake hálotore sóiyi no goríbo. Ín beggún añár amolor meherbani, mor báiyain ól. Allah taala buzíbilla toufik douk. Allah taala tamam musolmanore fañs ottó nomaz boktor uore ba jamator sáte fori faribilla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 13 tarík, 4 mac, 2025. Murubbi, tuñí kiyólla aiccó de? Hoçé zodde tuñí? Añí zargói, Bangladec zargói de. Añáráre Mokbasi zulum goríyere añárar gór duar furai diye lagi. Furai diyére añárar fuain sóin bout mori giyé de asé. Te ektor uore añára hári no fari, añáráre tura gorí solto diyére bade amar to aful lage hári zagói. Añárattú uwar tirat táki bade ek zar rasta mazé uore oinno ham gora, mane ham gora ba. Mura gara, añára mura gara zai ro zargói, kintu háni fari dugu añárattú, hé, time iye. Añárattú táki no fari, añára zulum zoriya añára táki no fari, añára Bangladec zai.